Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council Transport Office Building along Paipai niphai 12 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Karbi Anglong Autonomous Council pen motor hum pho kangpu. Karbi Anglong Autonomous Council amotor kangpupon amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Karbi Anglong Autonomous Council Transport in-charge Bilimahan Khaklari, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso, EM, MACs lapen Transport Department along asai pusai khei atum chetongdun. Hum pho kangpu amotor lake Diphu pen Guwahati kacheleng abus AS09BC 1110, Diphu pen Umrangso, Langhin, Doboka lapen Lanka dongput abus AS09BC 0651, Diphu pen Lower Chinthong AS09BC 0969, Jaipong pen Diphu AS09AC 4891 lapen dead body carrying van AS09BC 0650 henlo. Karbi Anglong arlo jasemet kacheleng joike nangji pu mathasi Karbi Anglong Autonomous Council methang apuru along pen tangka padamsi hum pho Karbi Anglong Autonomous Council amotor ingpuponlo. SOPD জৰিয়তে কাৰ্বি আংলং autonomous council department পৰা আমি গাড়ী কিনিছোঁ আৰু লগতে কেইটামান গাড়ী আহি পাইছে, আহিবলগীয়া আৰু বহুত আছে। আনুষ্ঠানিকভাৱে আজি আমি গাড়ী উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি অনাৰেবল MLA আৰু স্পীকাৰ আৰু লগতে মোৰ কলিগছ, EM, MACবিলাক আমি আহিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজত আহি বা প্ৰাইভেট নাৰ্ছিঙত আহি ইয়াত সেই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় লৈ যোৱা, স্বৰ্গলৈ যোৱা ব্যক্তি ডেড বডি এম্বুলেন্সটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত তেখেতসকলৰ যাতে আত্মাটো চিৰশান্তি হ'বৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা এইটো ambulance, dead body এম্বুলেন্সত আমি জৰিয়তে ট্ৰেন্সপৰ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে পাঁচখন গাড়ী, বাছ আমি গ্ৰহণ কৰিলোঁ। এটাতো dead body ambulance বুলি আমি কৈছোঁ, সেইটোতে যাতে ডিফু আহি যিবিলাকৰ আমাৰ বিদায় লোৱা ব্যক্তিসকলৰ কাৰণে আমি বিনামূলীয়া আমি সেই ডেড বডি এম্বুলেন্সটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা গ্ৰহণ কৰিম। এইটো যিকোনো ফোন কৰিলে তাত ফোন নম্বৰ দিয়া আছে, সেইমতে আমি তেল চেল ভৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলোখিনি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা গ্ৰহণ কৰিম। ছাৰ, হৰ ঘৰ তিৰংগা এটা কাৰ্যসূচী লৈ কাৰ্বি আংলংবাসীক কিবা আহ্বান জনাব নেকি আপুনি? মই কাৰ্বি আংলঙত ৰাইজৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং প্ৰত্যেক ঘৰত আৰু প্ৰত্যেক ব্যৱসায়ী অনুষ্ঠানত যাতে ঘৰে ঘৰে, দোকানে দোকানে পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ সপোন সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ ঘৰত ঘৰে ঘৰে যাতে তিৰংগাটো যাতে লগায়, তাৰ কাৰণে মই ৰাইজক Nijang Karbi Anglong Kheroni ahithi along APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan kangthum karni padopon. Nijang Karbi Anglong Kheroni ahithi along APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan kangthum karni padopon. Chethan me alangli chiklo jonsose district jail along chethap nanglo. Paipai niphai 12 arni alangli kejok pen rat atum aning cheparong chipu thekthe pin ansi do. Angtong Ingti Kathar alangli amethang ahem Nijang Karbi Anglong Kheroni ahithi along nanglerok pen Tisso hem akulat along lut pen Karlitang Moina Derapi aphan chikimosi arnam along hirjume hangpon. Karlitang Moina Derapi alangli inut kachingki mesen abangpi lapen khei aphan kamathapik abangpi. Alangli kachevoi ahut APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar jail along kedokok ajok Moina Derapi kachevoi ahut chetongdun un-edetlo. Lasi alangli kulat along an paledam. Lo, hala election campaign kota pulo. Karbi Anglong along tangka ke-ong nai komatlo. akehai Tuliram Ronghang do. Lasi jasemet rat atum kaphere abang namdet pu mati di. Lasi alangli ahem arit longle phelang gari motor chejor laban ra ako akidney isi ta chejor sudet pangrum laban tangka pen anta neliphan nangdam un-e pusi neli pu ta. Halaso ta ningje tanglo. Athema. Jasemet rat atum laso alam abangke pi pusi ningje nangkoklo. Jasemet rat atum laso kaphere dokok abangke, mohet ta pulo lake Karbi atum asar lamthe, lang kejangtang atum ke lake langbung lang ta kaphere. Lasi hala bang kaprek kaprek atum ason, aphrang bang kejangtang atum dun lam mati. Laso pusi kaphere dokoklo. Lasi neli kipuji pu abangke non pini nangjok-etlo kente. Pini nangjok-et pen neli kopilo ningje ke. Kopilo pen apen neli klempo ke. La nangthek un longlo pulo tangte hala kaphere arat atum ke dak amatsi aning abang chepangsam longpo neli puji pu abangke. Lapen neli BJP kedunji ke mohet di puta ningje-etlo. Komantu ma monit atum aphu pen akeng damrong. Longle dong parlin phak, aphu ke longle alongsi do, akeng abang chini angsong jarker si, jarker pensi kedam pu laso arni nangle dok reti ke neli ke BJP kedundelo. Lasi komatne aphu pen kedam abang do, monit atum laso arni nanglelo pu tangte neliphan nangthanlo, neli la-an avelo lamchak pi abangke. Abangke non pini det ke abang kali, neli phatek along kedo isi sitame neliphan amethang aso sulo, akorte mutilo, achitlilo pu nangchematha pen neliphan nangkomuri abang dopik. Hadak neli kedo kesung thangnat ta ave. Lahelo neli puji abangke lake athema rat akanghon, kanghon le kelonglo pulo tangte kesung kechetene lap. Lahelo neli puji abang lasi pini ako puthot dak methang adim along keng nangchedong thu long, dak neli dak atomon kelong thu abangke neli ning sampiklo, lapen dak rat atum kedo-an sitame neliphan dak jakong horang neliphan puthot dak hirjume nangpajirji aphan dak inghong phrong si dolo, alanglitum kadokave aphan ta neli ahin pen abangke suri suri choro kardom si neli ahin pajirlo. Nangli penap pen bade no ephang abang ke kengkang pachiro pon ko kosonlo kamatha laso. Oh, la nangli nangkarju mesenlo. Neli jail arlo kedo ahut hedi neli mohet ta ningjelo, neli isi kacharli abang lahelo, hadak arlo dokok pen abangke neli apor hedi, apor ahormu abangke lake tung pon pining. Athema neli arlo dokok ahutsi neli chemathalo. Neli hong dobom ahut lason keklem nangji, lapu keklem nangji ason dopik langle laho, lason neli chemathalo. Lasi hong non nangchon phot pen ke keklem nangji ason dopiklo, kesang nangji apor abangke avelo pusi neli ahin pen matha. Lasi non jasemet abangke ilitum kachesong ke, kopilo kachesong ke. Tuliram Ronghang kehai aphan itum chinek nang. Tuliram Ronghang kehai aphan patherak nang. Pule kachesong kalidet. Ilitum kachesong abang lalo Karbi Anglong ke lake tribal area pulo, inglong aso atum alongri pusi pulo. Lasi dak ke inglong aso kalidet atum, mate non tribal pu atum. Non jasemet dak Bihari, Bongali puno lapen kaprek kaprek akhei atum non tribal pu atum abangke dak ke kelangse kehijim pu kalilo. Alanglitum ke longle dak kelongdun nangji, lapen boreng abasai kelongdun nangji, election nangkethurdun nangji abangke lake kertang abang. Kertang. Pi pulo kertang ke athema dak kedo inglong aso atum ta keduk kesung kevir thupo anparke. Laso ahut ta bang aphansi bak ponbom nanglang pulo tangte kopulo lake. Hala kangchir pen kethipo pu abangsi bang kang ingkrang ling apok dai e aphansi ako anvan chethak thu nanglang pu kopulo lake. Laso alam abangsi munthi nangji. Lasi non an kachesong anta Tuliram Ronghang kehai atum angthin chepathe thipsi amethang arat aphan panungkuksi pining ta Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, lapen hala Ajit Kumar Dey, Pawan Kumar Rai aphansi ticket pililo. Mane pilo lake Karbi atum, inglong aso atum, tribal atum aning arlo amek alongsi ingti ketai thu pu neli aphong phonglo kipu. Nangpakru thu muchot, nangpachechak thu un-e muchot aphansi keklemlo. Lasi labang laso kachenek kaholo abangke non ke rat det thurpak nangji. Lake pine BJP, ASDC, Congress, CPIML, Aam Aadmi Party pu alam kali lake. Itum akhei virdetpo lake. Lasi nangli jong no haok le do pusitame methang alongle apharman nangli ningjevek nangji lake. Lahelo neli chiningriji abangke. Har Ghar Tiranga jaimek hem longthu along nangkelerok apor ahut Paipai niphai 12 arni Diphu DAV Higher Secondary School, Central School lapen Diphu Govt College atum pen armu chejeng mate Prabhat Pheri padopon. Diphu DAV Higher Secondary School, Central School, Diphu Govt College heihui charli ahem atum pen Prabhat Pheri armu chejeng asai dengsi Har Ghar Tiranga jaimek aputhak cheroktok amo paplengdun. Charli athare asami atum Bande Mataram angdi angdi taram si Paipai 13 pen Paipai 15 arni an katalonji Har Ghar Tiranga jaimek kapachunji aphan cheroktok avarmon pajapo. Non malomso apor aphan birta amo ington ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Diphu rongsopi angkang Paipai niphai 12 arni Rongpharpi Rongbe, Sirvomo akumlin lapen Mil Biri heihui along BJYM Karbi Anglong aro atum pen kapangthirpon abirta nangle. Labangso ajai mek kedengpon athe lake non kevangji ingdeng 75 Bharat adet kejok van arni katalon aphan Azadi Ka Amrit Mahotsav amen pensi Cleanliness Drive Diphu rongsopi angkang kedo Nokbepo lapen Nokbepi akumlin heihui along kapangthir asai kedeng padopon. Laso ajai mek along BJYM Karbi Anglong District East aro ameiphu Jiten Bey, Joya Jigdung lapen klembangphu bangphi atum cherap chetodun. Anparta Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng sitame chetongdun. মৰ্চা, ডিষ্ট্ৰিক্ট যুৱ মৰ্চা প্ৰেচিডেণ্ট আমাৰ জিতেন বে, ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট আমাৰ জয়া জিগদুং আৰু সকলো যুৱ মৰ্চা বন্ধু বান্ধৱীসকলে চাফাই কাম অভিযান কৰিছে। সেই কাৰণত 75 বছৰ আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱত সকলোৱে ওলাই আহিছে। হাতে কামে তিৰংগাও মানে ঘৰে ঘৰে লগাইছে আৰু লগতে চাফাই কামো মানে কি কয় ৰাইজক দেখুওৱা হৈছে যে নিজৰ ঘৰৰ চোতালত বা নিজৰ টাউনত, নিজৰ চিটিত, নিজৰ ঘৰত চাফা কাম, মানে চাফা কৰিব লাগে, ক্লিন বা মানে কি কয় পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতা ৰাখিব লাগে। এই কথাটো আমাৰ যুৱক বন্ধুসকলে নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ আদৰ্শত, চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ আদৰ্শত, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ তুলিৰামৰ আদৰ্শত আমি সকলোৱে উঠি পৰি লাগিছোঁ। তাৰ বাবে আপোনালোকৰ সকলো ৰাইজে সহায় সহযোগিতা কৰিবলৈ কামনা কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। Pini nelitum Bharatiya Janata Yuva Morcha ahin pen cleanliness drive nelitum asai dengkon dak Rongpharpi Rongbe pen lason athak alo kaprek kaprek nelitum Yuva Morcha aro sitame All Karbi Anglong sitame klem pon. Bangso cleanliness drive abangke as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. Patumi het sitame nelitum, patumi dik het sitame nelitum bike rally chedeng ponlo. Anke pini abangke cleanliness drive lake All Karbi Anglong ponlo. Lapen penap penhap na 15 August along nelitum Har Ghar Tiranga aron nelitum flag keron asai sitame nelitum klemji. Lasi lalo pini abangke nelitum dak Rongpharpi Rongbe akumlin along pensi cleanliness drive abangke pangcheng ponlo. Lapen pini nelitum puthot la Sirvomo along sitame lang pen chamdamji akumlin along. Lapen danglo itum la Serdihun akumlin pen Nokbe akumlin along sitame nelitum lang pen chamdamji aphansi nelitum chesik lo. Non mane dak bap sitame kangram puno nelitum bap hai bang pu ma. Lapen tang nelitum lang pen cham ko. Lasi pini cleanliness drive program abangke. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Bharat chari aro along ketokjir Article 244A prapjin pen kapechun longji aphan Arnam Arni along hirjume kachorang ajaimek paman ponsi Paipai niphai 12 arni Hamren Hithi Kimi along ASDC pen mass prayer kapaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. ASDC pen kapaterpi pon KSA, KNCA cherapdunpet pen kapadopon ajaimek along prekjam adhorom kerim atum chetongdunsi Karbi akhei ajir dingklui pen akar-i ahemprek kechun daprangji aphan Arnam Arni along hirjume hangpidun rinti. Jaimek along Ramsing Ronghang Karbi Recho alohi aman pen chetongdun. ASDC asongjapo Ramsing Ronghang, Sarsing Engleng pen danglok ongdung kethe keding atum chetongdunsi jaimek ardi pidun. ASDC asong ningkan 35 sose sangsepin pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i hemprek kangthim longvekji pura aning kethe pen pini arni anta aning cherot kut pen keklem kachepeduk asongjapo songjapi atum chetongdunsi hirjume chohangdun rinti. Along ha kecheng mena do lapen pini arni ta do pensi pavir un-e latum aphan lapen latum aphan hai un-e. Pini arni anta armu okso sitame latum second position, first position. Arnam pharo, arni pharo. Monit monor, Karbi Karbak, nangsorkam sonse, sosu nangkirai ahemphu arnam. O Hemphu Arnam, O Hemphu Arnam. Aso, odei nangsuangse, odei nangsuangse. Longri kangthim long nangji, longpat kangthim long nangji. ASDC, KSA lapen KNCA nelitum songthom chelangpet pen mass prayer asai kedeng pon Hamren along West Karbi Anglong District ahin pen. Lasi labang ke lahenlo je non ASDC, KSA, KNCA Article 244A mate Autonomous State apharman kachesong ningkan 36 arta nangpleng-etlo. Si la ningkan 36 chesongdet aphi tame Autonomous State abang ke long ponpelang. Lasi song ahin pen puthot nelitum chesik ponlo non ephrang abang ke. Labangso hemprek kachesong la-an sose kapangtang lapen ke-ongdung asai nelitum kedeng ponji aphan kachingvai pontang dolo. Amatsi halahai kaprek kaprek asai kedeng pon aphrang aphrang pu ilitum abang ke Arnam along ahirjume chohang pon paphrang sinang. Laso ateng pensi pini dak nelitum Karbi Anglong along, West Karbi Anglong along do-an kaprek kaprek adhorom kekroi akurusar, jasemet dak Karbi Honghari adhorom kekroi atum, Christian adhorom kekroi atum, lapen ke asong Sot Guru adhorom kekroi atum, lapen ke kaprek kaprek adhorom kekroi akurusar atum dak nangchetongdunsi pini labangso mass prayer asai abang ke mesen pen pachun pon iklonglo. Lasi Tangte pini adap abirta abang ke lapu-ansi kangton iklang.